syudad ni Naga pigkomemorar ang ika-63 na kumpleanyo ni dipuntong DILG Secretary asin dating alkalde Jesse Robredo. Uyan report ni Charm Rahiles. Pig-celebrar asin pig-komemorar ngunya na aldaw kan syudad ni Naga ang ika-63 na kumpleanyo asin naging buhay ni depuntong DILG Secretary asin dating alkalde kan syudad na si Jesse Robredo. Dawa kaya siyam na taon na ang nakakalihis kan siya bawian ng buhay. Padagos pa na pigrurumdoman sa iyang naging kontribusyon sa nasyon, asin marhay na pagiging leader kan syudad, kan siya nabubuhay pa, asin nagsisirbi sa lambang na genyo. Sa ipinadarang mensahe kan sa iyang esposa na si Vice Presidente Leni Robredo, ikinaugma kainian padagos na pagbistosa sa iyang agom. Dawa de ita na siya kaiba. Kaya mabalo sa Indogabos, mabalo sa halawig na panahon, na pagpadangat ni Doki Jess. Ang tugang man ni Jesse na si Butch, aminado sa iyang mixed emotions, mantang pigrurumdom ang mga naginibo asin memorya kan sa iyang tugang. Ay sa iya, saka si pagkuha, kan sa iyang pagbawi, kan sa iyang buhay. Ang sa buhay kong namamatian, halo ko. May halo ni kamuduan, panghinayang, dahil sa edad na 54 piko na siya. Pinasalamatan man ni Naga City Mayor Nelson Legacion si Jesse Robredo na subuot sa rosa sa iyang naging mentor kan nabubuhay pa asin rason sa likod kan pagiging marhay na modelo kan syudad sa ibang LGUs. Thereafter, I continued handling cases for him. Napatunayan ko po sa point of view, legal point of view, na totoo po ang nakasurat po dyan, matino. Pigpuunan man ang selebrasyon sa paagi nin misa na pigsundan nin wreath-laying ceremony. Kaibanan si Carlo Abonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.